I wanna feel the heat, I wanna own the night. I wanna feel the beat, I wanna dance tonight. I wanna lose myself, I wanna come alive. I wanna feel the love go into overdrive. Għawissu, ix-xartant mistenni minna l-Karkariżi. U bħal dejjem il-preparamenti jibdew jirrankaw u jibda ħireġ il-frott li nkunu preparajna għalih sena sħiħa. I wanna come alive, I wanna feel the love, I wanna go into overdrive. Nibdew bid-9 ta' Awwissu, festa tfal. It-tlieta, 13 ta' Awwissu, il-banda tagħna ser tagħmel marċ brijus fejn ser takkumpanja l-Istatwa ta' Santa Elena tal-Glorja. Għal dan il-marċ sejrin idoqqu iż-żewġ soċjetajiet. I wanna feel the heat, I wanna own the night. I wanna feel the beat, I wanna dance tonight. I wanna lose myself, I wanna come alive. Appart il-ħafna l-mar li għanna, din is-sena ser inkomplu fejn ħallejna. Il-ġimgħa fil-marx tal-aħħar tridu ser nassistu għal 3 sorpriżi. Iva, sewwa smajtu, tlieta. Into overdrive, into overdrive. Let's make Il-pjazza ser tkun armata u bekk inħeġġukom sabiex tattendu għal spettaklu garantit. U għat minn jaw nofs qisu li tkunu għaw biex flimkien ma' DJ JD Patrick inkunu qed nagħmlu l-warm-up ta' qabel il-marċ. Baby, I just don't wanna wait. Tonight's the weekend, I don't wanna wait. I don't wanna wait. I don't wanna wait. Got no reason not to celebrate. Il-qofol jintlaħaq fi dħul tal-Istatwa ta' Santa Elena. Tajjeb li ngħidu, din kienet l-ewwel waħda li saret wara dik titolari ġewwa Birkirkara. 40 sena, daqshekk ilu, u meta ta' qabilna daħlu biha l-pjazza biex iżżanżnuha, kien hawn min ma ħax pjaċir. U kien inqala furur kbir. Ma x'tagħmelu, dak huwa d-destin. Ħobbu jew tobodu, kollok toqgħod għalih. The beat on my drum, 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 drum. It goes hum pa bum pa bum bum pa bum bum pa bum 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 pa bum pa bum bum pa bum bum pa bum. Inkomplu bil-marċ, għax dan mhux kollox, fadal il-wiet, il-qofol ta' kollox. U hemm ħanżanżnu wkoll. U apparti minn hekk wara show tan-nar sinkronizzat mal-mużika li ta' kull sena qed norganizzaw biex nagħtu pjaċir. U b'karti b'ħafna koluri, mhux ta' b'xejn tal-għam għaddet kumburi. Oh no, thinking about you making my body behave so crazy. You make me wanna. Is-sibt sejrin nassistu għal kunċert mużikali fuq il-pjanċir b'Maestro Aurelio Belli bħas-soltu fit-tmum. U l-banda jkompli għamilla onur bil-kompożizzjoni u l-arranġamenti li tant huma magħrufa lihom. Fost ħafna mużika u akkumpanjamenti, Ira Losko mal-banda se tkun preżenti. Il-ħadd, il-jum tant mistenni, fil-għodu nassistu għal purċissjoni tal-Vara Majestuża Santa Elena. U wara, l-ewwel banda Karkariża tagħmel il-Marċ Grandjuż li jibda f'nofsinhar. Kif inhu xiera, nagħlqu bl-ikbar marċ li jsir ġewwa Birkirkara, quddiem is-sede soċjetà. L-istess sede tas-soċjetà li ħadd ieħor tant xtaq u talab li ma nibqgħux fiha. In this moment, I am sinking in this silence. You are breathing in this white rain. I am free. U wara l-Marċ, mhux se nifqu tgħid hemm DJ Debri li se jkun qed jagħti spettaklu mill-Gallerija tal-Każin. Għandna x'nagħmlux? Għalonna li fallejna u kull fejn konna l-kulħadd paxxejna. Kemm f'Malta u kemm f'Ruma dejjem l-ewwel li nagħtu ġieħu patruna.